guys, good morning. And agora ha'u ready tiha ona, ha'u atu bá gym. And agora ha'u be tuur hela sala vizita, ha'u hateke sai husi janela ne'e, ha'u haree took bus halai ona ka lae. Agora tuku 4 liu 15 minutos ona. So agora ha'u tuur hein hein de'it. Ha'u haree kuandu bus komesa halai, entaun ha'u sai bá ona, guys. Imi haree took estrada fuik loos ne'e. Imi haree estrada para fuik ida. Oh my gosh, guys. Sidade fuik loos ne'e, Malaya. Gym biasa ha'u mai ne'e, guys, ne'e iha kedas sidade laran ne'e. Iha kedas Westgate laran. Imi haree, imi haree liu ne'e. Oke guys, agora ha'u tenke rai tiha ha'u-nia masker ne'e lai. Tanba ha'u mai la lori pasta ka lae. Jadi biasa kan ha'u mai ne'e ha'u be rai hela masker ne'e, iha loka. Tau liu ba kotuk. Depois ida ha'u be gym hotu ha'u bele uza fali. Tanba imi hatene bus sira-ne'e kuandu ita la uza masker, sira la fó ita tama ida. Oke guys, gym hotu ona, ohin ha'u spend 1.5 hour. And agora bá uma urus Nathan ho Nevan. Parese orsida ami sei mai sidade, ami atu mai hasai Nevan nia foto atu halo nia pasaporte. Mami, mami ohin bá ne'ebé, mami? Nusá mami husik hela Nevan toba mesak ho daddy ne'e, ha? Nusá ne'e, mami, mami bá ne'ebé? Oke guys, ha'u foin mak to'o uma, ha'u to'o uma pas Nevan mós hadeer. Ne'ebé agora ha'u lori nia mai tuur tiha sala vizita, para Napo bele deskansa uitoan. Nia maun Nathan mós sei toba hela. So, ami na'in-rua tuur halimar iha ne'e de'it. Agora ha'u atu halo lai matabixu, ha'u matabixu tiha lai. Depois ne'e, ha'u nono bee, fó hariis Nevan, ne'e ka lae maun. Ha'u biasa dadeer-saan ne'e matabixu, guys, brown toast. Paun ida be brown. Good morning, Mom. Hi. Good morning. morning. Say good morning. Good morning. Ita foin haree? How was your sleep? I good. Good? Oh, mai. Ne'e Haris ita hanesan ne'e nia matan dukur ona, guys. Nia mete susubeen ona, entaun agora nia toba. Oh, ya, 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 kasihan. Oke, oke, oke. Toba ona. Oke, toba ona, eh. Mai ita, orsida mai ita mai. Imi haree ne'e, guys, ne'e ita hakarak bá be candy shop ne'e. Só ke ami atu mai be, saida? Fase foto, oh no, fase foto. Iha ne'e, sei queue hela. Eh, ita mai ne'e, papa. Hey, mai ne'e, orsida lai, orsida lai, man. Come on. Oke, guys, ami agora iha sidade. Ami mai atu be hasai Nevan nia foto. Tanba atu trata nia pasaporte ka lae. Agora ami queue hela. Atu hasai foto mak toba fali ne'e, oan. Nathan la sabar loos dehan hakarak hola be candy, entaun nia daddy ho nia bá hela be candy shop, hola candy ba nia. Rabat kedas iha sorin ne'e, mana hela. Happy? Ya? Mau hola saida? Show mami lai. Wow. Hey, take your hand. Take your hand out. Nevan. Hey, look at daddy. Look at up. Bring him down a little bit more. Okay. Ida-ne'e hakarak dudu karrinha, entaun nia mak dudu bá. Dudu neineik, maun. I need to touch toys. Yeah. No, it's toys. Yes, I touch it, it's candy. Yeah. Nevan nia foto ami hasai hotu ona, guys. Sira dehan 10 minutos mak bá foti. Tapi agora ami atu la'o halimar tiha lai, ami atu bá Westgate. Hello. Hello, Nathan. Where's Nathan, mommy? Mommy, where's Nathan? Huh? Oh, I see. Oh. Size 6 ka size 8 mak di'ak? Size nara, mau tuir maun size ka? Can we buy sausage? Okay. You want sausage? Yeah. Okay. Hola, la uban sapatu ida. Ne'e no, the size 4 to, honey. Yeah. Ne'e, udah. Kalau saya, kayak 3,5 karo. Jadi pas lah, mau deh, pas lah. Nevan. Nia kontente loos, maun. Tuh, kalian, guys. Nia kontente loos, eh. Hey, hey, maun. Hey, maun kontente loos. Let's go. Eh. Nevan nia foto ami foti hotu ona, entaun agora ami atu bá hola bubble tea lai, tanba Nevan, tanba Nathan hakarak hemu bubble tea. Nathan, what you want? I want a puppy meal. Okay, let's go. Honey, ita bá hola tiha bubble tea lai. Nathan gosta ka lae? Ai, ha'u-nia ida ki'ikoan ne'e, ne'e matenek loos ne'e. Ne'e matenek loos ne'e. Guys, Nevan nia foto ohin ami bá hasai mak ne'e. Imi haree took. Nia oin cute loos. Iha haat mak ne'e, ida sei hodi halo pasaporte. Ida-ne'e sei rai iha Napo nia karteira, ho ha'u-nia karteira. So, yeah. That one. That one? No, this one. This one? Mm-hmm. Take it. Matenek, hatene ajuda mami ona. Mommy, wait. Tomato. Yes, it's here. It's a tomato. Mm-hmm. Namba. No, not this one. Ida-ne'e. Ida-ne'e ida, maun. Yeah. This one? No, just one. Ida de'it. Good boy. Just one, okay? Ida de'it, maun. Ha. Ne'ebá ona, maun, ne'ebá. Kraik ne'e. Ne'e, ne'e, ida-ne'e. Big one. Wow, strong boy. Okay, let's go. Number 1. No, it's number 2. Take number 1. This one, yes, number 1. Ne'e fatin la iha ona karik. Mai, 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 mai. Okay. That one? Ida-ne'e, maun, ida-ne'e. That one? Yeah. Okay. Maibé ne'e banyak karinya, guys. Ha'u-nia oan ne'e ne'e. Ohin loron toba barak ne'e. Tolu foin mariz hotu. So, agora toba halimar, nonton, depois oras tein tuan ha'u bosok Nathan ho Nevan toba ona. So, yeah, ha'u sente vlog ba ohin loron nian to'o iha ne'e de'it, espera kolega sira hotu gosta. And ita sei hasoru malu fali iha vlog tuirmai. Bye, guys.